pegajoso, 3 gotas de aceite, y un poco de sal te lo comes tú. Y sales a pegar. Entonces, agarró su lanza, a ver, todos agarramos su lanza, todos agarran su lanza. Y empezó a lanzar y empezó a decir: achiche, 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 achengue. Achiche, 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 achengue. Todos ahí con la piernota aquí ya cocidota. Achiche, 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 achengue. Achiche, achiche, achengue. Achiche, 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 achengo. Achiche, achiche, achengo. Ya en la noche hizo una revolución en el estómago y empezó: achiche, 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 achengue. Achiche, achiche, achengue. Achiche, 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 achiche. No sabía qué hacer, si sí o no, y no, ya la traía hecha, entonces llegó. Gracias. Masa. Y hacía cui, cui, cui. Y hacía cui, cui, cui. Y hacía cuá, cuá, cuá. Y hacía cuá, cuá, cuá. Cuando fui a la China miré un animal sensacional. Crunchy, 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 tatawa. Crunchy, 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 tatawa. Crunchy, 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 tatawa. Esto tiene un baile baila, Todo movimiento tiene un baile baila. todo baila baila, tiene un movimiento. Todo baile baila tiene un movimiento. Cumbalala, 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 viste. Cumbalala, viste. Oh no, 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 debiste. Oh no, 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 debiste. Están como locos. ¡Viaje de tren! ¡Viaje de tren! ¡Es de lo mejor! ¡Es de lo mejor! ¡Dejar el cordel! ¡Dejar el cordel! ¡Viaje de tren! Bomba, venga. Había una ratita sentada en una banca, ¿Qué? esperando un ratito. Tranquila. Está ardiente y no me A ver, voy a hacer este bombón. ¡Qué asco! A mí me gustan prendidos. Vamos a aprender triple. ¿Se está incendiando? Enséñame a ser generoso. Al servirte con lo mereces. A darse medida. Al combatir sin temor al que me hiera. A trabajar sin descanso. Y no buscar más recompensa. Al saber que hago tu santa voluntad. Así sea.